représente Maghreb United, représente tous mes frères et mes sœurs. Ils vivent ici en France dans la galère. Ils sont français, étrangers, clandestins, faux. Pour tous les babous, les noirs, les bleus, chinois. N'importe qui, c'est pour eux. Monsieur le président, je décris ces quelques mots. Je les ai écrits avec mon poteau, aidé par lui, rappé par moi. La pensée de la jeunesse de cet état. J'ai pas à te parler des crimes de la banlieue. Ils passent à la télé, on connaît tous les lieux. Je te parle de cette jeunesse qui en a marre. Un seul vœu, c'est sortir de ce cauchemar. Monsieur le président, je la commence tout simplement. Pour ces SDF, depuis longtemps tu leur mens. Je les vois partout, mariés ou célibataires, d'hôtel à hôtel, et dans la rue, ils dorment par terre. Tu les entends crier, tous la même chose. Égalité, paternité, liberté, peu la même dose. Toi et le gouvernement, vous avez pas de cœur. Mais le peuple mélangé français a envie de donner le leur. Ils demandent pas de pitié, ni une amitié. Mais notre camp, on est aussi des Français. Ne te fous pas de nous, on n'est pas qui. Nous, on a tous de nous. Monsieur le président, monsieur le président. Monsieur le président, on passe à la deuxième étape. Parler des clandestins, un problème dans vos têtes. Ils risquent leur vie pour venir ici, pour taper, pas pour la gaulerie. Avant de les jeter, avant de les chasser, faut pas oublier, c'est un pays basé sur l'égalité. Faut comprendre, nous sommes les droits de l'homme. Une crève comme des animaux, pas comme des hommes. La famine, la maladie, la sécheresse, ils sont la proie dans cette chasse. Faut comprendre qu'ils risquent pas leur vie pour rien. Dans leur pays c'est pas comme ici, l'Africain n'a pas le choix. Faut comprendre, la pauvreté les a divisés. Ils sont retus, ça s'appelle une guerre civile. Une guerre civile, une guerre civile. Monsieur le président, putain, y'a des gens qui crèvent. Monsieur le président, pas pour moi, mais pour eux. Il y a des familles, il y a des enfants, ils ont des rêves.